Miki. Miki mitertoortoq. Mikip miternerivaa. 1994-imi Kalaallit Nunaanni atuartut atuffarissusaannik misissuineqarmat paasineqarsimavoq fjerde, femte, sjette, syvende, ottende klassinilu atuartut 34 procentii ukiuminnut naleqqiullugu atuffarluppallaartut. Tassa imaappoq atuartut atuffarluttut atuakkanik, atuassagunik atuakkamik imaat paaserpiarsinnaanngikkaat. Tamannalu ilinniarniarnerminnut soorunami assut ajoqutigissagaat. Atuffarlunneq akiorniarlugu sineriak tamaat ilinniartitsisunik atuarneq pillugu pikkorissaasoqartalersimavoq. Ilinniartitsisut taamatut pikkorissarneqartut ilagisimavaat Ane Katrine Lyberth, Nuummi atuarfik Samuel Kleinschmidtimi sulisuusoq. Pikkorissarneqarninimita qanoq pissarsissutigisimavaa? Pikkorissareernerma kingorna sakkussaqalersimavunga meeqqanut ukununnga tulluarsarsinnaasannik. Taakkulu aallaavigalugu atuartitsinera ingerlattarpara. Suunuku sakkussat nutaat pissarsiarisimagisi? Taakkua sakkussat imarivaat oqalunneq aallaavigalugu, tusarnaarsinnaaneq aallaavigalugu, allanneq atuarniarnerlu aallaaviullutik sakkugivakka taakkua. Siusinnerusukkummitaavami qanoq suleriaaseqarsimagami? Pikkorissanngikkallaratta uanga nammineq ilinniarfissuarmi ilinniakkakka malillugit nalinginnaasumik atuartitsineq soorlu ataatsimoorluni atuffarissarniarneq, ataatsimoorluta allanniarneq ilaa. Taakkua aallaaviginikuuakka. Kisianni pikkorissareernerma kingorna takunnilersimavunga aajukua sakkussatsialassuit. Assut qujamaasuutigisarpara taanna pikkorissarsimanera. Pikkorissaanissaq siullermik aallarniuteqarnikuuvoq atuartut 94-imi atuarnerat misilinneqarmat. Taava tamatuma kingorna paasineqarpoq Kalaallit Nunaanni atuartut atuffarluppallaartut. Taava taanna aallaavigalugu siullermik oqaatsinik pinnguaatit første klassinut suliarineqarsimapput Jørgen Frostip ineriartortinnikuusaa tunngavigalugu kalaallisuunngortillugu. Taava taassuma kingorna taakku atuleriarmata taava ilinniartitsisut pisariaqartitsinertik ersersittalersimavaat taakkua nanginnissaannik pisariaqartitsinertik oqaatigisarlugu. Taava taassuma malitsiani uagut sulilersimavugut pikkorissaanermi piareersaalluta pikkorissartitsinissamut. Taava siullermik pingasuulluta aallartissimavugut. Tassa oqaatsit tunngasunik ilinniartinneqarluta. Oqaatsit ineriartortarneranni ilinniartinneqarluta. Taava aamma pikkorissaanerit imassaanik suliaqarluta. Pikkorissaanerit tamaasa naliliiffigitittarpagut. Soorlu oqalunnikkut taavalu aamma immersugassatigut. Taakkua naliliisarnerit assut nuannersorujussuusarput assullu pitsaasunik, tassami pitsaasarlutik. Naliliisarnerit assut pikkorissartut kusanartarput. Meeqqammi atuartut qanormita pissarsisartigippat? Ilinniartitsisut taakku soorlu siullermik massakkut ukiup aappassaa pikkorissaasimavugut. Taava taakkua ilinniartitsisut naliliisarnerit tunngavigalugit. Soorlu ukioq siulleq naqinnerit ussersuutaat Danmarkimiinnitsinni pissarsiagut tunngavigalugit aamma kalaallisuunngortissimavagut. Soorlu naqinnerit aappersarissat tamarmik ussersuuteqartut. Ussersuuteqartillugit qallunaajaqqat atoraat paaseriaratsigu taava aamma taakku ilanngussimavagut. Taakkua soorlu ukioq manna pikkorissartut assut iluaqutigisarlugu oqartarpoq. Taavalu meeqqat naqinnernik ilikkarniarneranni assut iluaqutigisarlugu. Taakkua aamma soorlu ilinniartitsisunut atugassami videonnguamik taakku sananikuuagut videonngortillugit. Soorlu taakkua tunngavigalugit taava ilinniartitsisut oqartarput meeqqat atuarniarnerinut taavalu naqinnerni ilinniarnerinut allanniarnerinullu assut iluaqutaasartut. Soorlu massakkut aamma pikkorissaanermi kingullermi meeqqatut allanneq aamma taanna qaqinnikuugatsigu. Soorlu taanna aamma assut meeqqat aamma soorlu annilaanganatik ersissuteqaratik allanniarnerannut aamma iluaqutaasorujussuuvoq. Uanga Avannaata Tingummivara, Upernavimminngaanniit Kangaatsiaq tikillugu. Taava Soriinap qeqqa Nuuk Sisimiut Maniitsoq Qaanaarlu tingummivai. Taava Vivip Kujataa Tunulu. Imaat, sooq pisariaqarsimava taamatut nunap agguataarnissaa? Una aallaaviginerullugu agguarneqarnikuupput PPR inissisimaneri, taakkua angalaffigisartagaat tunngaviginerullugu taamannak agguataarnikuuaatigut. Taava ornittakkagut atuarfiit aalajangersimasuuniassammata aamma Avannaaneernera uanga aallaavigalugu taava Soriinap qeqqaniinnera Vivillu Kujataaniinnera aallaaviunikuupput. Pinngitsooratta Kalaallit Nunaat tamakkerlugu pikkorissaavugut minitaqarata massakkut. Illoqarfiit tamaasa orninnikuuagut nunaqarfiillu ilanngullugit. Pikkorissaaleraangassi soqutiginninneq ilinniartitsisut tungaanniit qanoq malugaasiuk? Soqutiginnittorujuupput imaattoq qanoq. Aappassaani pikkorissaajartuleratta soqutiginninnera malunnangaarmat soorunami ilai periarfissaqarneq ajorput imatut vikaareqarniarneq apeqqutaalluni peqataasut amerlanerusimasinnaagaluarput. Vikaarissaaleqineq pinerullugu atuarfiup aallartittagai imaat. Tassa aalajangerneqareertarami. Ilaarusunnera malunnartarpoq. Siullermik pikkorissaagatta ullut tallimat pikkorissaavugut. Taava nangeqqikkatsigu ullut pingasut ingerlapparput. Ilaanni weekendini pikkorissaasariaqartarpugut angalaneq apeqqutaalluni taava nunaqarfimmiut takkunnissaat apeqqutaalluni. Taamaakkaluartoq aalajaallutik takkussuuttarput. Tassa teoremik aallartittarpugut. Assigiinngitsut atuarnermut tunngasut teori. Taamani ingerlatereeraangatsigit suliassittarpagut qimattakkuutaarlutik suliassaminnik ingerlatsisarput. Taanna teori malillugu atuartitsissutissaminnik. Suna teori? Soorlu qanoq meeqqat atuarniarnerat qanoq, sami, qanoq ingerlanersoq. Sumut killiffigisartagaat. Taavalu aamma atuartitsinialernermi suut atorneqarsinnaanersut teori. Tassa pikkorissartitsinissinni atuartitsissutissanik pikkorissakkasi sanatittarpasi? Suu, sapinngisamik tassa taamaaliortarpugut. Aamma uninngaannarnginnissaq piniarlugu. Namminerlu misiliinissaat. Ingerlaannarlu atorsinnaasaannik ilaatigut aamma sanatittarlugit. Ulloq aallartittarparput immitsinnut taagoqqaarluta, kina takkuppa, kina takkutinngila. Taava taassuma kingorna, kinguneratigut nassuiaattarpakka ullumikkut sulerissuugut, allattarfik atorlugu. Taava sulliveeqqanik sulissagaangatta, sulliveeqqat assigiinngitsut allattarfik atorlugu uanga nivinngaassuisarpunga. Nassuiaallugit uuma sulliveeqqap ataatsip aajuna imaa. Meeqqat eqimattanngorlugit tallimat avitneqartarput. Taava sulliveeqqat tallimat tassani pinngortarlutik. Taava meeqqat soqutigisatik aallaavigalugit, kajuminnertik aallaavigalugu sulliveeqqamik qinersisarput. Meeqqat nerrivinni assigiinngitsuni ullaakkut toqqarsimasaminni sulliveqartitertarput. Qanormita sivisutigisukkaamik sullivimminniitinneqartarpat? Assigiinneq ajorput, Apeqqutaasarpoq, suliaq nutaaq aallartinneripput. Imaluunniit suliaq meeqqat sungiusimarigaat ingerlanneripput. Soorunalimi nutaaq aallartikkaangatsigu, sivisunerusumik sulliveeraq taanna suliarisarpaat paasiniarlugulu sooq sunaana suliarileripput ilaa. Taava kisianni sungiussilertoraangata, 20 minutsit imaluunniit 15 minutsip iluanni taanna sulliveeraq sullivigisinnaasarpaat. Taanna piareeruniuk taava sulliveeqqat tulliani pissapput. Una siunertaralugu meeraq assigiinnginnarmik sulissanngilaq, qattussissanngilaq, misileraassooq. Taava immaqa nuannersisikkaluaannarlugu qimassuaa ilaa taavalu tullissaanut erininaq uteqqinnissaq taanna suliareqqissagakku. Aggustip aallaqqaataaninngaanniit uanga ilannguppunga ilinniartutut. Taava aggustip aallaqqaataani ukioq manna atuarnermut sinnersortitut ilannguttussaavunga. Tassa Kujataani ingerlatsineragaluarami. Taava ukioq manna Maniitsumi nuuttussaanera pissutigalugu Kujataat tigummiarsinnaajunnaarmagu taava uanga Kujataat tigusussanngorpara. Tassa taamaalillusi nuna tamakkerlugu agguataarparsi? Tassa taamaalillugu agguataarparput. Uanga Kujataat Paamiuninngaanniit Kujammut tigummissavakka illoqarfii. Siunissami qanoq suleriaaseqarniarpisi taava taamatut nuna agguataarsimagussi? Tassa taamatut Arnerulinnguit eqqaarigaatulli taamatut agguarnikuuarput massakkut allanngulaartussaassooq. Tassa uanga oqareernertutut Kujataat tigummigakku. Taava Ilimanarmiu taava Maniitsup Sisimiut Kommuni tigummiariarnikkut taava Tunulu. Taava ilaa taakku immaqa tigummiinnassavat ilaa. Qanoq taava taakkuullusi pikkorissaasartut ukiumut qasseriarlusi naapittassuisi? Tassa uanga aggustimi aallartikkama taava septembarimi naapippugut siullermik. Sapaatip akunnera sinnerlugu. Taava massakkut tassa Danmarkimiippugut sapaatip akunnera marlungajaat, taava Norgemiilluta sapaatip akunnera sinnilaarlugu. Massakkut sapaatip akunnera marluk tassa maaniilluta. Taava ukiut marloriarluta naapippugut. Norgemi Danmarkimilu pissarsivisi isumassarsiorassi? Tassa siullermik Danmarkimi atuarfinni pulaaratta. Taava atuarfiit assigiinngitsut pingasut pulaarpagut. Taava isumassarsianik pissarseqaagut imatut oqarsinnaavunga. Taava Norgemiikkatta taanna atuarnermut taasarpaat aamma forskerequ. Jørgen Frost taassuma immersoramisigut tassa ilisimasassatsinnik tunioraramitsigut pissarseqaagut. Ilinniartitseriaaseq nutaaq torrallataangaarmat maanna eqqartorneqartalereerpoq meeqqerivinniit piareersarneq aallartinneqartalissasoq. Uani qaammammi Norgeminngaanniit tikeqqammivugut taanna Jørgen Frost taanna oqaatsit ineriartortarnerani sammisaqarami. Taavalu nulia aamma meeqqat siusissukkullu mikineraniilli qanoq oqaatsitigut ineriartortarnerat taassuma aamma sammigamiuk. Taava taassuma oqalunnera malillugu taavalu uagutsinnut pikkorissaanerit malillugit paasigatsigu imaluunniit taakkua misilittagaanni aamma aallaavilimmik paasigatsigu pisariaqartoq børnehavillu atuarfiillu tassa meeqqat oqaatsitigut ineriartortarneranut atatillugu ataqatigiinnerusumik ingerlanissaat. Taava tassa siunissami takorlooraluarparput aamma børnehavemi sulisut pikkorissarnissaat. Tassa Jørgen Frostinngooq ilinniartitseriaasia malillugu atuartitseriaaseq nutaaq ingerlanneqarpoq. Aammattaaq Canadamiittumi Vancouverimi atuartitseriaatsimik nutaamik isumassarsiortoqartarpoq. Neriuutigineqarporlu siunissami ingerlatiinnarneqassasoq, tassami nunaqarfinni illoqarfinnilu ilinniartitsisunit peqataaffigineqarnissaa soqutigineqartorujussuuvoq. Meeqqanummi taavami qanoq sunniuteqarsimava? Taanna atuartitseriaaseq nutaaq aallartileratsigu soorunalimi aporfiit ila aqqusaarsimavakka, ila meeqqat sulliveeraqarlutik, sulineq ilisimanngilaat. Kisiannili aallartinnialerama imminut oqarfigivunga ajunngilaq puullaaqiniarta, puullaaqinitta iluani ilusinikkiartuaarumaarpoq ilaa. Meeraannerni nutaajunnginnami aamma uani nutaajugami. Kisianni misilittakkagut aallaavigalugu sivitsoriartornerani meeqqat ilikkariartuaarpaat, nå, unaana suna suliarileriga. Ilaa. Meeqqanut pissarsilluarnarsorivara imaakkami uanga ilinniartitsisutut meeqqat kisimiillunga immersunngilakka ilaa. Kisiannili meeraq nammineq soqutigisani aallaavigalugu misissuivoq ilaa. Assannik atorpai, qarasani, tassami tamaasa ilaa ataqatigiissillugit misissuipput meeqqat. Atuffarisipput, erserput tassuunakkut atuffarissisut imatut meeqqat nammineq soqutigisani aallaavigalugu suligami ilaa. Oqarsinnaavunga atuffarisiartorput. Neriuppunga iluaqutaajumaartoq taanna sulliveeraqarluni sulisitsisarneq ilaa. Meeqqat soqutigisatik aallaavigalugit sulissagamik ilaa. Atuffarissarniarnermut iluaqutaanissaa uanga siumut takorloorsinnaavara pitsaaquteqartorujussuussaaq. Aallakaatitami eqqartugarput ilinniartitsisunik pikkorissaasarneq siunissami ingerlatiinnarneqassanersoq qanormita ilinniartitsisup Ane Katrine Lyberthip isumaqarfigaa. Pisariaqarpoq, soorlu ukua anden klasse, tredje klassiunerani aamma atorsinnaavakka ilaa. Kisiannili akullernut nuukkunik aamma ilinniagassaat allaanerupput ilaa, qaffasinnerupput, taava tassani aamma taassuma pikkorissarnerup nutartertuarneqartuaannarnissaa pisariaqarpoq. Ilinniartitsisunut, ilinniartitsisunuinnaanngitsoq aamma meeqqanut sullitatsinnut eqqarsaatigalugu. Ippassaq ataata miterpoq. Anaanap iga atorpaa. Anaanap imeq qalappaa. Miteq igamut ikivaa. Ullumi anaana mitiliorpoq. Miteq qalammat